Muaj ib co tib neeg muaj qhov ncauj tiam sis hais tawm mus lawm los tsis muaj leej twg hnov. Nyob muaj tug los neeg ntsia tsis pom. Qhov uas tsis muaj leej twg hnov tsis yog hais tias lawv hais tsis nrov, tiam sis yog tsis muaj neeg mloog xwb. Qhov uas neeg ntsia tsis pom tsis yog hais tias neeg tsis tig saib, tiam sis cov neeg no raug saib tsis taus. Muaj ib co neeg muaj qhov ntsej tiam sis tsis hnov lus, muaj qhov muag los zoo li maub dub. Ntsej tsis hnov tsis yog hais tias lag ntseg, tiam sis uv khawm txhua lo lus mob coj los rau hauv siab. Ntsia tsis pom tsis yog hais tias dig muag, tiam sis khawm txhua daim duab coj los xav hauv lub hlwb. Cov neeg ntawm no yog poj nrauj, poj ntsuam. Kuv ntseeg hais tias txhua leej puav leej ntshaw kom tau lub neej zoo thiab nto ntsis, tiam sis lub ntuj tam sim no kuj nyuaj lossis muaj ntau tsav ntau yam ua rau kom muaj kev tawg cuab tawg yim lossis muaj kev sib nrauj sib tso raws li niaj hnub nim no peb pom. Twb yog zoo li ntawm no, txawm hais tias muaj ib co ntxhais lawv mus ua lub neej txom nyem siab kawg li los lawv kuj tseem tiv qub qees mus, vim lawv paub zoo tias txoj kev uas rov qab los nrog niam thiab txiv nyob hauv lub zej lub zog, lawv tus phooj ywg zoo ces txawm yog kua muag thiab kev nyuaj siab xwb. Neeg, tiam sis tsis yog txhua leej, lawv ntsia hais tias poj nrauj yog ib co tib neeg uas tsis zoo, mas lub neej thiaj li tawg tag. Qhov ntawm no yog ib lub nra hnyav uas muab nog rau cov tib neeg ua neej tsis nto ntsis ntawm no. Cov ntxhais ntawm no, lawv ua lub neej nyuaj siab lossis txom nyem siab nrog lub zej lub zog kawg, uas ntau zaug tib neeg tsis nco xav txog lawv lawm. Tej laus muaj ib lo lus hais tias niam thiab txiv lawv yug yus loj xwb tsis yug yus laus. Txhob hais tias raug zej zog lawv ntsia rau qhov tsis zoo, ntau zaug los tsev neeg kiag xwb los twb nkag siab tsis txog cov ntxhais ntawm no txoj kev nyuaj siab tau zoo pes tsawg. Tej zaum tej nyab tej nus lawv kuj hlub yus kawg li, tiam sis thaum twg muaj lus me me xwb los twb ua rau yus tu siab loj loj lawm. Ntau zaug txiv neej kuj saib poj nrauj zoo li txheeb ze hmo ntuj, leej twg yuav tuaj hu tuaj tsham los yeej saib lawv tsis raug nqe kiag li. Tuaj dag tuaj ntxias mus mus los los cuag nkaus li yog ib qhov chaw lom zem ntag. Qhov no cia li ua rau tib neeg zej zog lawv ntsia cov ntxhais ntawm no twb tsis raug nqe li lawm. Qhov ntawm no yog ib txoj kev txom nyem siab ntawm cov ntxhais ntawm no. Tsis tas li no xwb, ib txhia poj niam lawv yeej ntshai thiab xav ntsoov hais tias cov ntxhais ntawm no yuav txeeb thiab tham lawv tej txiv, tawm mus qhov twg los yeej hnov lus huab lus cua. Qhov uas zoo tshaj ces ua tug dig muag lag ntseg thiaj li tsis muaj plaub ntug xaiv lus xwb. Qhov ntawm no yog ib qhov uas mob kawg, tiam sis cov ntxhais ntawm no yeej khaws cia rau hauv siab xwb. Thiab ib qho ntxiv, cov ntxhais ntawm no raug tib neeg ntsia dhau, muaj dab tsi nws xav hais tawm los zoo li lub suab twb tsis nrov. Ntau zaug nws ua tau qhov zoo los twb tsis muaj neeg pom. Qhov uas nws ua yuam kev mas hov, lub ntiaj teb no dav kawg li los zoo li twb tsis muaj ib qhov uas yuav nraim nws lub qhov muag tau li. Mas poj nrauj lub neej uas nyob nrog lub zej lub zog mas yeej tsis yooj yim kiag li. Cov lus saum toj uas kuv tau piav tag los no yog cov neeg ib txhais yim txoj kev nyuaj siab thiab khwv ntsws uas lawv zoo li yog ib co neeg dig muag lag ntseg suab tsis nrov nyob rau hauv lub zej lub zog uas coob leej tsis nco qab ntsia pom lawm. Nqe lus ntawm no kuj nyob ntawm leej tib neeg coj thiab xwb, tiam sis tsim nyog lawm uas peb yuav tsum tau hlub thiab saib taus cov neeg ntawm no. Qhov tseem ceeb lawm ces cov ntxhais ntawm no yuav tsum tau tsheej chim thiab coj zoo xwb, vim muaj qee leej mas yeej los heev thiab txaus ntshai kawg li thiab os, vim yeej los ua rau luag tej neej tawg lawm tsis tsawg thiab. Thaib muaj ib lo lus hais tias ib tug ntses lwj ces tsw thoob lub pas dej, yog ib tug poj nrauj coj tsis zoo ces zej zog yeej ntsia hais tias ib pab phem tag. Yog yus twb coj tsis zoo lossis twb saib tsis taus yus tus kheej, es leej twg thiaj li yuav hlub lossis saib yus raug nqe? Yog qhov tseeb uas txhua lub paj yeej tawg tau zoo nkauj thiab tsw qab, uas ntshaw kom txhua tus kab thiab muv tuaj nqa zib thiab thuaj ntsauv. Tiam sis peb cov ntxhais, peb xaiv tau lawm hais tias peb yuav yog lub paj uas tawg ntawm ntu kev, uas neeg tuaj muab de hnia tag es pov tseg luam ntawm taw, los yog peb yuav xaiv ua tsev paj uas tawg saum hauv tsua, uas leej twg yuav tuaj muab de hnia tsis tau ywj siab. Sawv daws nyob zoo, kuv yog Mark, hais lus Hmoob, sib ntsib dua.